Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ рӕсугъд, цымыдисаг хъуыддӕгтӕ бацӕттӕ кӕныныл архайынц 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Сӕйраг ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ цӕудзысты Дзӕуджыхъӕуы. Горӕты алы районы дӕр байгом кӕндзысты тематикон фӕзтӕ. Бакӕсын дзы уыдзӕн алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ концерттӕ. Бӕрӕгбонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц районты дӕр. Хуыцаубоны Дзӕуджыхъӕу дисы цӕмӕй бафтаудзӕн йӕ цӕрджыты ӕмӕ уазджыты, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Цалынмӕ иутӕ декорацитӕ ӕвӕрынц, уӕдмӕ иннӕтӕ аив кӕнынц бӕстыхӕйтты ддаг бакаст ӕмӕ ивынц зӕронд къӕйдуртӕ. Дзӕуджыхъӕу йӕхи цӕттӕ кӕны бӕрӕгбонмӕ. Канд Дзӕуджыхъӕу нӕ, фӕлӕ ӕгас республикӕ дӕр суазӕг кӕндзӕн Цӕгат Кавказы регионты минӕвӕртты. Вступили в завершающую фазу подготовки сейчас. Бӕрӕгбонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ фӕвӕййынц. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕм нӕхи барӕвдз кодтам. Чысыл бакусинӕгтӕ ма нӕм ис, фӕлӕ уыдон дӕр афойнадыл аиуварс кӕндзыстӕм. Армукъатӕ, равдыстытӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ ӕмӕ алыхуызон презентацитӕ. Ӕдӕппӕтӕй 60 фӕзуатӕй фылдӕр. Сӕ сӕйрагдӕртӕ уыдзысты Сабырдзинады проспекты ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕлладуадзӕн парчы. Алы адӕймаг дӕр дзы йӕхицӕн ссардзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ ирхӕфсӕн. Зӕгъӕм, сывӕллӕттӕн сфидар кӕндзысты хицӕн хъазӕн фӕзуат. Скъолаты хистӕркъласонтӕ та фӕнд кӕнынц стыр флешмоб саразын. Мах абон ӕрбакодтам сывӕллӕттӕ, алы скъолатӕй ӕрбацыдысты ацы фӕзмӕ, цӕмӕй уыцы бонмӕ бацӕттӕ кӕной сӕхи дзӕбӕх ӕмӕ хонӕн не ппӕт горӕты цӕрджытӕ дӕр уыцы бон уыдзӕн тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ ӕрбацӕут, хонӕм уӕ. Сӕйраг парчы уыдзӕн национ культурӕты фестиваль «Хӕлардзинады сахар», зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ дыууын диаспорӕйы минӕвӕрттӕ. Бацӕттӕ кодтой концертон программӕ, уыимӕ дзы саходӕн уыдзӕн алы адӕмыхӕттыты хӕринӕгтӕй. Парчы адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕндзӕн Суанты Кимы номыл паддзахадон музыкалон оркестр. Ленины номыл фӕзы азӕлдзӕн сывӕллӕтты музыкалон конкурсы архайджыты зард. Дзаджджын уӕливыхтӕ куыд кӕнгӕ сты ӕмӕ ӕфсинты арӕхстдзинадмӕ та бакӕсӕн уыдзӕн Терчы былгӕрон Хъесаты Астаны уынджы. Чъиритӕ фыцыны фестиваль райдайдзӕн райсомы 10 сахатыл. Чъиритӕй уӕлдай бӕрӕгбоны уазджытӕ саходдзысты ирон бӕгӕныйӕ. Фӕзуӕттӕ кусдзысты изӕры 7 сахатмӕ. Уый фӕстӕ та адӕмы ӕнкъарӕнтыл циндзинад бафтаудзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ концерт ӕмӕ бӕрӕгбоны салют. Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг фӕзы концерты архайдзысты бынӕттон артисттӕ ӕмӕ иннӕ регионты зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Брытъиаты Феликс, Тинатин Музашвили, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.